Khumulwng Khumpai TV nai tongnai khabang takukte bukuk sungno lamsago ang Kishor Khumulwng Sabo nai Khumulwng abono rutungna bagi singtini phaisa boja 19 Amtali Golagati edisia asuk thaini bisingo khobjangnai rongmala kamio o jaga phai malai phekya dur to dur campaign khalai tongma jara malai phekya Inpt ni ngai basanai takuk Umasankar Debbarma takno puliano lamsago Khumpai TV Hambai Khumpai TV no norongmabo pulian sengnamu sungmani hinggang ke taksu jar nang je dur to dur campaign khalai tongma jara o amse tam jengjalok no kha jeta nang kaplai ingman jagola a jengjalok no sakomo nai ba a jengjalok no nang samutang nai jengjal tam nukha hne senggang to ang jeta nomination no man no bo kong non sawo jengjal tam nukha hne senggang ke sabai galak ho tam kaham tongoro hne senggang ke kaisa kusuba sai mano hingka sini imang tini omoya nono omor nai nin kamio hai khlanyai omoya sini bobogarani netitte sengtini bobogarani imang no muktang khlanyani se sini samung bini je samung bini je imang gerata tripalan abon bagise seng feel khlai tongo ang lukurong no okong sawo borong na ang nono pakhina ranai nono tei kaham kharanai nono current free ranai nono bura bata bari ranai nono regan samung tang ranai 200 din akok ang saya sini kok thaya sini একটা team sini kaisano gerata tripalan mohraj ni imang no seng muktang khlanyai abon okay taksu jara nang je campaign khalai tongma jara wo lukurok bu bhai no response lukurong ni respond belai kaham borok ni mekhang bong ni body language no goi ang buchu maximum minimum 80% sini logi tongo te kisisa je tongmane abo borok baddo gotok da ngnyai nukjagi himi ma tongo bongni tongo abo poriponthi tongo tongui mano haipon borok pojonto sungno kok rajak bu dufur kele borok sungno ndunai hinne hangke nang o kendro jara basanai tongmane je BJP IPT ni katha jak bisu Debbarma te CPIM ni bo bacha jak mayer ning kendang sabuno ni potipokho ba ni opposition hne wansu angoro kemno potipokho hne wansu kya borok kuno particular partia oro sengno jara chukili sengnai sini ari borok sini potipokho oro o jagao ang joto party ni jeta basanai borok no respect ruo borok bongni samung khlai tongo haipono borok ni ji party ni candidate ngi tongphono borok ni field lok nugunai borok no feel khlai borok nugui ang asa khlai borok bo yakrin dekana karon thancha je pal mani borok ni sagoboti prasan thei borong sagoboti prasani bithai bahan borok ko borong sao hani bagai ang wansugo borok bo yakrin rekana hoyto party ni je tongmani ba kisa misa ma khlanyai habon bong bkhale borok bo thanchagon tongma mutung jago hne ang khasong thancha hnainai jotono khatonglai tongma jarawo angke tiprasa kising tiprasa je orobo election ba ba budulai ba candidate bu tiprasa kising tiprasa no hnai mano ge thansa se hingkangke tamne as bulai torlai o jaga o kenini tamo kok phirmung tongma abo tamo hne jasine tabo thansa do pithibini hayungo nungkem no phan thansa angke to 100% thansa nya do sini bharat ni pradhanmantri ngi tongnai bobo 100 jon an vote mani pradhanmantri ngi tongya nung jetepano ekota hnoi tongri asu to ngi maya je kisisa tongmani je soitani buthi tongmani je soitani chukili tong tak phana habjak borok bai seng ngi tongo khlaijagi tongo ar takaisa rajnitik sini ari je tongnai borok ni chukili bai ngi tong kisa misa je kuno karonoi hok bono humki dumki rona hai khalanya nangnai neng haike ba sini borok je kuno mane sin borok jotoni sai hamjangmani munchurok je hamjangmani abo kisa misa mana mangkhangke borok omhai sini borok ni nokno sini borok ni kono andobo nukha ang ani no kok thikno anbo tabuk sak porjonto 12ta bodopi sokto jaka te ani sini thanchani marino pujo sanyai samung khlanyai nukhung sabai jaka dogan sokto jaka haibeno sin bokha thaiya जों takhono ison thani mungko mane suryo borok no nakar dadi borok tabuk phano bin sago soitan habjang bagise bo sia kun bagise hayung hnai जों bongno kono byaktigoto sotor hnai rohaya bono जों ison thani takphon suryo sini an ukuluk tongnai borok joton suryo borok joton kemnoi hamya naya mono map khlai redi hnai जों ison thani suri jongko bosuk mari bai nang oroni kaplai ingan hnai khaso bosuk mari bai bodu abo to 6 saya tobe ang asa khlai 10,000 le
माने बेबदा नंनाय ताबुक ता सोंनि सेकेन्ड साबुंनाय आबो आं सेमेया आं आबो सों सेमेनो फार्स्ट ओंनाय आं थानसानि बेले बेले किन हामबाय निने अमाय पालेया कैंपेनिंग नि जराबो जोंनो लगिरमान बागिनाय बेले बेले किन हामबाय जनोबा हामबाय के खाबां ताखुता बुकुकजों नुखा बंखा 19 आमतली गुलागाती केन्द्रनि INPT नि इंगैनाय बासानाय उमासंखर देबरमा तेबो नरनो मांपलि फुनानाय गुबुन आसुक थाइरनि नायतुंदि खम्पय टिभि जतनाय हामबाय 시내와 기에서 빠타가 불러서 따와 기에서 만나 하는 따보만 하는 불러서 게스 빠시 타가 गेस बागे हायदा मुंसो आनाना करै बारते गेस टिक प्रबो सपयजा ना जों लायनो बासना नांगो ना जों बुकिं खायना नांगो ताबुनो थानाय तेतुबि खायनाय आव अकक सैनो ताबुक नरकनि सामो फाइ सफायखा बारते गेस अरो नों मानाय 21 केजि बाय 15 केजि नि गेस सिलिन्डार better availability better size the better service बारती गैस दुर्जनगर एयरपोर्ट रोड फोन नंबर 7640998623